The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 pur ni 19 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Sac ralkap hriamngan kahnak in Kalay peng ah ngakchia pakhat nunnak a liami pahnih hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah sac ralkap nih inn 700 tluk an khangh. Thlangat chungah sac ralkap nih rammi 800 hrawng an thah hna. Saṭawng khua pawng nithum chung kahdohnak ah sac ralkap 30 leng an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat farm bawl ka si. Chin ramkulh Kanpalet khuapi sac ralkap nih umhmun an khuarnak fimcawnnak sung he pe 300 hrawng aa hlatnak ah a ummi inn pakhat cu June ni 14 zan suimilam pakua le cheu hrawng ah a kaang. Fimcawnnak zung in meithal voi li nga tluk a than hnu in inn cu a kaang tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Inn ngeitu pa cu ralhrial in a zaam vemi a si i a inn a zaamtaknak hi kum khat leng a si cang i inn kaangmi hi dot hnih a si tiah tualchung mi hna nih an chim. Chin ramkulh Mindat sac ralkap check cu June ni 11 le ni 13 ah kan kah i sac ralkap pakhat a thih pinah pahnih hliamhma an pu tiah CDF Mindat nih cathanh an chuah. Mindat khuachung um sac ralkap check gate cu CDF Mindat nih atu le atu an kah tawn i an kah caan paoh ah sac ralkap nih check gate a tanmi khualtlawngmi hna cu chekhlatnak an tuah hna i cu pinah khuate lei zongah hriamngan an kah. Sac ralkap nih tualchung mi hna cu hnahnawhnak an pek tawn hna ruangah Mindat peng um mino hna cu CDF Mindat lei ah ṭang dingin an nawl hna. Cu lengah kum 16 in kum 30 le kum 5 karlak mino paoh cu CDF Mindat theihpinak tel loin ramchung le ramleng ah khualtlawn khawh a si ti lai lo tiah an langhter. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Nyongpinta sang ah pangpar aa tonhmi nu 20 leng cu sac ralkap nih an tlaih hna tiah mithmutu hna nih an chim. Nihin cu ni 19 cu Aung San Suu Kyi a chuah ni a si caah rammi hna nih pangpar i tonh cio dingin dohthlennak lei cawlcangtu hna nih forhfialnak an tuah caah pangpar aa tonhmi nu 20 leng cu an tlaih hna nak a si tiah tualchung mi hna nih an chim. Nihin cu ni 19 zinglei suimilam 8 tluk ah sac ralkap pawl cu mi sawhsawh thuam i hruk in Myunmah Bazar ah an kal i thil zuartu le thil cawtu nu pawl cu an tlaih hna tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Tlaih a tongmi hna cu palek sakhan ah an kalpi hna tiah theih a si. Nu 20 tlaih an ton lioah Myunmah Bazar pawngkam vialte ah cun sac ralkap an khat tiah an chim. Nizan June ni 18 ah sac ralkap le Kale tualchung hriamtlai phu fonh cu Kale peng Zingkale khuapawng ah an i kap i cu kahdohnak ah cun sac ralkap nih Kale peng thlanglei ah hriamngan duhtawk in an thlah caah zanlei suimilam 7 hrawng ah tualchung mi pakhat nunnak a liam tiah ralhrial dirhmun in aa dormi pakhat nih a chim. Nunnak a liammi hi Zingkale khuapawng Huma khuami a si. Tayakung khua in nu pakhat zong sac ralkap hriamngan thlah ruangah hliamhma a pu tiah Kalay PDF chungtel pakhat nih a chim. A luancia June ni 16 zongah khan sac ralkap nih hriamngan kahnak in Kalay peng Tasi khuami ngakchia pakhat cu a nunnak a liam tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Cikung khuami pakhat cu sac ralkap nih an thah pinah Suebu peng Minpia khua zongah tualchung mi panga ruak kan hmuh tiah tualchung mi nih RFA ah an chim. June ni 17 zinglei ah Sagaing peng Cikung khua cu sac ralkap thazaang 80 hrawng nih an luh hnawh i cu lioah khuami Ku Sang Win Aung kum 50 cu an thah hnu ah a ruak cu mei an khangh tiah min langhter a duh lomi pakhat nih RFA ah a chim. Cun ni 17 ni ṭhiamṭhiam ah Suebu peng Cimpia khua ah meithal kahnak in a thimi ruak panga kan hmuh tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap hna cu a luancia June ni 15 ah Cimpia khua ah an lut i caan hnih an riak. An chuah hnuah atu bantuk in khuami hna ruak hi kan hmuh tiah Suebu khuami pakhat nih cun a chim. Ramkhel lei thongtla zohkhenhtu AAPP nih 2023 June thla ni 16 tiang cazin a langhter ning ah sac ralkap nih uknak a lak thawk in. Nunnak liammi tualchung mi hi 3663 an si cang tiah a langhter. A luancia May ni 14 ah a hrangmi Muka thlichia nih a hrawhmi Sittwe khua ahcun electric, internet line le dinti a har ngai i electric mei lak a duhmi cu sac nih inn khat ah chiat 20,000 cio an hal hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac kuttang zung rianṭuantu hna nih inn khat ah chiat 20,000 an kan hal. Cheukhat 10,000 le 15,000 an halmi zong an um. Electric lei a ṭuanmi hna nih meihri an samnak thilri le a dihheumi an lak hna i tangka thawh ding zat a liam kho lomi cu an tuahpiak duh hna lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sittwe khuapi chungri le kam a ummi hna cu dinti an har ngai i dinti liter 20 ah chiat 6 a si tawnmi zong chiat 6 a si tawnmi zong 800 a phan cang. Dinti le takkholhnak ti he cawk a hau i liter 1000 cu chiat 18,000 in an cawk tiah tualchung mi hna nih an chim. Thlichia ruangah hartongmi Yakhan mi bawmchantu Yakhan mi hna bawmh aa timi NGO hna cu sac nih an kham hna i hartongmi hna cu kan bawmh ko hna tiah sac nih an thanh nain bawmhnak an pekmi zeihmanh a um rih lo. Ramchung ummi hna bawmhnak lawng a si rih tiah Burma VJ nih a ṭial. Yangon ramṭhen North Okkalapa peng Myapmong Suidawr cu nizan cu ni 18 caan ah mifir nih an luhhnawh i Chiat sing 16,000 leng man sui an fir tiah sac nih an thanh. June ni 18 zanlei suimilam 4 le minute 15 ah North Okkalapa peng Myapmong Suidawr cu minung pathum nih meithal he luhhnawh in sui cuai li leng tangka fang in chiat sing 11,600 leng ah chiat sing 5,000 man sui ṭhi rual a dihlak chiat sing 16,600 man an fir. Suidawr hngaktu pahnih zong an kah hna i hliamhma an pu tiah theih a si. Cu suidawr mifir nih an luhhnawh lio ahcun sac ralkap pawl cu suidawr umnak sang pawng ah an um lio a si. Lamtonnak ah palek le ralkap cheukhat zong an um ko nain mifir nih meithal an puah lio zongah an kal hnawh hna lo tiah tualchung mi cheukhat nih an chim. Atu hi sac nih CCTV in chekhlatnak an tuah i mifir pawl cu an kawl cuahmah lio a si tiah Khat Media nih a ṭial. Mawlamyine hrambunh Southeast Region nichuah thlanglei sac ralkap headquarter uktu ralbawi General Mettet U cu a rian in an dinhter i Lao People's Democratic Republic Laos Ambassador ah sac nih June ni 17 ah an thim tiah theih a si. 2022 August ah nichuah thlanglei sac ralkap headquarter uktu ah an rak thimmi General Mettet U cu 2023 March thla ah a rian an thlen i Naypyidaw ah chekhlatnak an rak tuah tiah theih a si. Cu hnuah General Mettet U cu a rian in an dinhter i ramdang palai zungah Laos Myanmar Ambassador rian an pek. Sac ralkap Regional Headquarter pakhat uktu rian cu dinhter in ramdang palai an ṭuantermi hi dantatnak phunkhat a si tiah CDM ralbawi cheukhat nih an chim. Sac ralkap sianghleiruun DSA 38 in a dihmi General Mettet U cu sac ralkap mi nawlngeihnak an lak hnu in Myitkyina khuapi hrambunh chaklei headquarters uktu rian an rak pek i 2022 August thla ah nichuah thlanglei sac ralkap headquarter uktu ah an rak thlen. Nichuah thlanglei headquarter uktu rian thla sarih chung a ṭuan i 2023 March thla dongh ah a rian in an dinhter ṭhan. Hi kong he pehtlai in CDM ralkap hna nih Karen ramkulh dohnak ah teinak a hmuh lo caah an dinhter a si lai tiah an zumh. Sac nawlngeihnak an lak ruangah Myanmar ramchung buainak vialte hi Aung San Suu Kyi le sac karah ton biaruahnak le ceihmainak a um lo ahcun a dai lai lo tiah nihin June ni 19 Suu Kyi chuahcam ni ah NLD nih cathanh an chuah. Mizapi nih an duhmi le bochanmi Aung San Suu Kyi cu teinak a hmumi ramkhel party hruaitu a si caah Myanmar ram buainak vialte a daih khawhnak dingah pho awk le hrelh awk a ṭha lomi hruaitu pakhat a si tiin kan hmuh tiah NLD nih cun an langhter. Myanmar ram buainak vialte a daih khawhnak dingah cun Aung San Suu Kyi le sac karah ton biaruahnak le ceihmainak a um a hau. Cuti ceihmainak a um lo ahcun Myanmar ram buainak a dai ti lai lo. Cu ruangah Aung San Suu Kyi telin ramkhel thongtla vialte an chuah khawhnak dingah kan hawikom ramdang le ramchung ramleng bu hna he fakpi in kan i zuam lai tiah NLD party nih cun an langhter. Suu Kyi kum 78 a tlin camtuak nihin June ni 19 ah a chuahcam a lawmhpitu ramdang ummi hna cungah kan i lawm tuk tiah NLD nih cun an langhter. Suh Ci cu sac ralkap nih 2021 February nikhat ah an rak tlaih i case 14 in taza an rak cuai ruangah kum 30 le kum thum thongthlak dingin sac nih biakhiahnak an tuahpiak. Sian ramkulh chaklei Tingni khuapawng ah Tuluk ram in hriamnam le riankuan phurtu ke 12 ngei mawṭaw cu June ni 18 ah le sac ralkap pahnih an thi tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap mawṭaw aa letmi cu sii-inn mawṭaw le meithat mawṭaw nih an va don hna i mawṭaw khaltu zong hi sac ralkap an si tiah tualchung mi hna nih cun an chim. June ni 17 ah ke 12 ngei mawṭaw 15 nih cun Number 16 sac ralkap sakhan chungah hriamnam le zenkuan an luhpi i mawṭaw hi tualchung mi ta lawngte an si tiah tualchung mi hna nih an chim. Sagaing ramṭhen Khin U peng Yadaw khua cu sac ralkap nih meithal puah buin an luh hnawh i tualchung mi hna innlo zong an khangh tiah theih a si. Cun ni 18 zinglei suimilam 5 le cheu hrawngah Ye-U peng Chiapangyu khua in a chuakmi sac ralkap thazaang 200 cu Khin U peng ah hriamngan puah pah in rallam an sial. Khin U peng Yadaw khuachung an luh in tualchung mi hna inn cu an khangh lengah khuami cheukhat cu ralphaw caah an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralkap pawl cu cawlcanghnak ruangah Khin U peng khuate pariat in tualchung mi 400 renglo cu an himnak hmun ah an saam. Sagaing ramṭhen, Sagaing peng ah sac ralkap nih June thla cheu tiang ah khuahlei khat in tualchung mi hna umnak inn 1500 leng an khangh. June ni 17 tiang ah sac ralkap nih Sagaing peng khuahlei khat ah inn 1500 leng an khangh i cu chungah cun Tazing khua hi innkang tam biknak a si i inn 600 leng an khangh tiah tualchung mi hna nih an chim. Inn 1500 leng umnak Padu khua ah sac ralkap hna cu umhmun an khuar. Padu khua cu voi hranak tlawm lo an khangh cang tiah ralhrial bawmchantu pakhat nih a chim. Sagaing peng chungah 2022 April in nihin tiang khua 48 ah tualchung mi hna umnak inn 4000 tluk khangh an si cang tiah mi bawmchantu phu hna nih cun an chim. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.